Bueno, ya dile a Greens que se apure. Órale, ponte la pila, perro. Aquí es donde creí que te habías muerto. No sabes lo que sentí cuando encontré tu reloj en medio de esos cadáveres y juré que eras tú uno de esos. ¿Quieres entrar a ver exactamente en dónde fue? ¿Seguro no te animas a montar, Chipina? No, señora. Me quedo a hacer mis pendientes, me tranquiliza más. A mí la montada no es para mí. Mejor llévese a Jorgito. ¿Le haces caso a la señorita, Señora. Está bien. Si quieres al rato, vienes. Y tú y yo vamos a comer helado después de montar. ¿Te gusta la idea? Jorgito, vete adelantándote. Necesito platicar una cosa con tu mamá. No me diga que me lo mataron. Siendo Chepina. Lo tiraron en el rancho de los hermanos Ramos. Nadie sabe por qué, pero le pegaron un tiro en la cabeza. Mira, al comandante Raúl se va a mantener con vida mientras le convenga la revolución. Igual que le enseñamos al gobierno venezolano a mantener vivo a su comandante 3 meses después de que murió. ¿3 meses? Tal como lo oye. Oca. ¿Qué vuelta con la reunión? No, compadre, yo no tengo tiempo para reunirme aquí con la Juventud Comunista en México. Yo vine a hacer un operativo y me regreso. ¿Ok? Copiado, compañero. Ahora me voy a dar un baño, me vuelvo a poner mi uniforme, que es lo que impone la personalidad. Patria o muerte. Venceremos. Les dije que se quedaran afuera, ahora se volvieron más también. ¡Chule! ¡Ay, papá! Así te quería agarrar con los calzones abajo, hombre. No, déjala ahí, que es un tiro derecho. Ahí déjale la pistolita, hombre. Ya, no le estén apuntando, no le apuntes, no, es que cómo están. Ahora sí que te agarramos con los calzones abajo, compa.